Jo, si ass net esou perséinlech, mee ass awer déi, déi ech liewen. D'Zäit ass a mir selwer, si leeft of, ech ka se net änneren, ech ka se net zréckdréinen, ech ka se net zum Stoe bréngen. Ech ka mech organiséieren, fir dat, wat ech wëll erliewen an där Zäit, déi ech eben hunn, besser ze erliewen oder méi schéin ze erliewen. Mee d'Zäit ass eppes, wat am Fong iwwert eis steet, wat mir guer, oder iwwert eis steet am Sënn, datt et an eis läit, mee mir kënnen et guer net änneren, mir kënnen se guer net ophalen, d'Zäit fléisst. An dat ass am Fong bal alles, wat een iwwer d'Zäit ka soen. Ech géing vläicht esou soen, dass den, dass déi Plaz oder dee Raum, wou ee sech ka begéinen, wann net déi eng simultan Zäit do wier, wou ee sech kéint begéinen oder déi, dann, da géing ee vläicht, da géing ee vläicht automatesch vum, vum selwecht stoe bleiwen. Dat heescht, de Fait, dass ee weess, dass een oder Loscht huet fir, Leit ze begéinen, Leit oder Experienzen ze maachen, dat bréngt een zur Beweegung an dat bréngt dann am Fong e Gefill vun Zäit mat am Spill. A fir mech ass also d'Zäit de Raum, wou een sech ka begéinen a mat verschiddene Leit an eben verschiddene Momenter am Liewen. Also fir mech ass d'Zäit eng kontinuierlech Suite vun Ereignisser. Wat meng perséinlech Zäit ubetrëfft, sinn et natierlech déi Ereignisser, déi mech betreffen a mengem Liewen. Dat heescht, ech géif d'Zäit, meng Zäit esou definéieren als eng als eng kontinuierlech Suite vun Ereignisser, déi a mengem Liewen eng Roll gespillt hunn. D'Zäit ass am Fong eppes, wat een, wat weiderleeft, wou ee keng Influenz u sech drop huet. Dat eenzegt, wat een sech kann maachen, dat ass, et mierkt een, datt ee sech se ka moossen an datt ee sech kann andeelen an dorops hin am beschten zu sengem Avantage sech andeelen. Jo, d'Zäit ass dat, wat ee 24 Stonnen am Dag erlieft. Dat ass dat, wat een eng Woch laang, e Mount laang, e Joer laang, e Liewe laang erlieft. An déi Zäit gestalt sech an all hire Formen, mat alle schéine Momenter, mat allen dramatesche Momenter, mat all deene Momenter, wou ee konfrontéiert gëtt mat den onméiglechsten a mat méigleche Situatiounen. An ech géing soen, sech mat der Zäit auserneesetzen oder wëlle Conclusiounen ze zéien, misst een erëm eng Kéier immens vill Zäit hunn. D'Zäit ass eng vun de Coordonnéeën, géif ech soen, nieft dem Raum, innerhalb vun deenen ech mäi Liewe gestalten, mäi Liewen zesumme mat aneren, mäi Liewen och zesumme mat Gott, a wou ech mengem Liewen eng konkret Form ginn, wou ech och den Eescht vum Liewe spieren, wou ech och weess, datt ech net eleng sinn. A leschten Enns weess ech och do, dass Gott op menger Säit steet. Ech giff do zitéieren dee Saz, deen de Geeschtleche seet, wann en an der Ouschternuecht d'Ouschterkäerz, d'Symbol vum operstane Christus, bezeechent, wou en da seet, Sein ist die Zeit und die Ewigkeit. Ech giff do e grousse Klassiker paraphraséieren. Woody Allen, deen an enger aner Geleegenheet esou eppes Ähnleches gesot huet. Mee ech géif soen, ech weess mol net, wéi eng Bitzmaschinn funktionéiert, wéi soll ech do wëssen, wat Zäit ass? Nee. Also Zäit ass am Fong fir mech perséinlech dat wat s du erlieft hues, wat s du vun Erënnerungen hues, wat s de zu all Moment vun dengem Liewe kanns mat Biller demonstréieren, zréckruffen oder virausgesinn. Dat ass fir mech perséinlech Zäit. Déi Zäit ass dann natierlech eng anescht, wann ech elo dermat schaffen, da gëtt et effektiv méi eng eng Mooss, e Moossinstrument an eng Method fir fir Evenementer ze klasséieren, fir geologesch Zäiten ze klasséieren. Also ech mengen dat ass awer déi déi perséinlech Zäit, ech mengen dat ass déi, déi eis am noosten ass. Dat anert, dat géif ech als wëssenschaftlecht Instrument gesinn, dat ass dann net méi esou effektiv. wéi déi perséinlech Zäit. Jo, meng Konzeptioun vun der Zäit, ech mengen, Dir hutt et jo och schonn an Ärer Frieche indiquéiert, wou Der den Aurelius Augustinus, dee spéider Évêque de Hippone de Saint-Augustin ginn ass, jo, Voilà, dee sot, ech weess jo scho wat et ass, mee ech kann et awer net explizéieren. Mer sinn all e bëssen an der selwechter Situatioun. Wa mer elo awer richteg se wëllen definéieren, muss ee soen, d'Zäit definéiert een, et sinn eigentlech zwou indépendant Notiounen. Dat eent ass den Intervall an dat anert, dat ass.